Gagauziya yaşayannarı şansora kablettilär haberlemää onnara verilän kompensaţiyaların sayısı için. Подавала, что мне 300 лей. Verdim da ne, bana 300 ley kompensaţiya verdilär. Geçän yıl 1300, 1200 kabledärdim. Bu yılsa ne? Пенсия не 2500, а 2200. Конечно, помогло. А щас что? Ne bu, kompensaţiya mı? Sayêrım, ani bişey. Taa ii hiç olmaydı, ne kadar 300 ley. Bän Ostap Bender gibi cuvap verecäm. Bizä Evropa yardım edecek. Bän 800 ley kompensaţiya kablettim. Geçän yıl danıştım, ama kabletmedim. Bu yıl 300 ley kablettim. И в прошлом, и в этом. И в этом толку мало. Hem geçän yıl, hem bu yıl danıştım, ama bu yıl faydası az. Geçän yıl kompensaţiyalarlan gazın paası 12 ley çıkardı, bu yılsa verdilär sade 300 ley. Компенсацию назначили и до конца. Неважно, сколько там. Холодно на улице, тепло на улице. 300 и хватит с тебя. Bän oolumnan barabar yaşêêrım, 300 ley kablettim. Gaz fakturasısa 5000 leylik geldi. Kompensaţiyaları vermäk için hem onnarın sayısı herbir çorbacılık için karar ayırı kablediler, hem çekiler ayledä yaşayan insannarın sayısından, statusundan, gelirlerin sayısından hem başka faktorlardan. Am constatat că aproximativ 634 de mii. Biz belli ettik, ani yakın 634 bin çorbacılık kasım ayı için kompensaţiyaları kabledeceklär. Laf gider danışannarın 90 proţenti için. Bu nışannêêr, ani 634 bin çorbacılıkta yaşêêrlar 1 milion 283 bin insan, angıları kompensaţiyaları kabledeceklär. De mii de familii, locuiesc aproximativ 1 283 000 de persoane care vor beneficia de compensații. Bu yıl kompensaţiyaların sayısı başlêêr 300 leydän, nışannadı ministru. Din aceste 634 de mii de familii care vor beneficia de compensații, 237. Bu 634 bin çorbacılıktan 237 bin 383 çorbacılık 800-är ley kompensaţiyaları kabledeceklär. Bu aylelerdä 895 bin insandan zeedä yaşêêrlar. Kalan 396 bin 629 çorbacılık için kompensaţiyaların sayısı 300-dän 800 leyädän kuraceklar. Kasım ayında bu uura 334 milion ley hükümettän verilecek. 800 de lei. Bugetul pe care guvernul îl va utiliza pentru a achita compensațiile pentru luna noiembrie va fi de aproximativ 334 milioane lei. Kompensaţiyalar bu yıl para gibi bank kartalarına ya da poçta bölümnerindä verileceklär. Saa olsunnar kuvetlär, büük kompensaţiya verdilär. В прошлый раз, когда подавали, помогло вам как-то? Uşaklardan yoksa yardım etmeer. Помогает тоже. Ну, чуть-чуть так, Umut vardı, ama şindi yok. Надеялись, что будет легко, но... Я даже не подумала, у меня газ. Bendä gaz yok, balon kullanêrım. Баллоном пользуемся. Bizä vermedilär. Для чего нужно было брать эти все данные, если всё 360 ley kablettik. 300 лей. 360 лей вот у нас компенсация. А почему по 300 лей? Neçin 300-är ley? Neredä kalanı? İlerdän 800-är verärdilär. По 800, а щас 300. Почему? Зимний период, да, получил 300 лей. Saa olsunnar, ani verdilär. Açan vererlär, saa olsunnar. Когда они вообще ничего не дают, вот это плохо. А когда дают, спасибо. Вот щас иду на почту как раз узнать, сколько будет. Şindi poçtaya giderim. Üürenecäm, ne kabledecäm. Biz diiliz burayı. Saa olsunnar, ani bizi küstürmeerlär hem bizä dä vererlär. И нас хорошо принимают, поэтому мы без претензий. Спасибо за то, что дали. Kompensaţiya mart ayınadan verilecek. Alöna Terzi, Oleg Lotko, Vyaçeslav Kısa, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.